Икки персонажтар күрэхтэһэллэр ким бастакы бары примердарын соттууларын. Бу үөннэргэ иин тиийдэххинэ хасыба бырыһан доруобуйа баранар, онтон сыһа пекке уон эрэ бырыһан. Онно барытыгар ыарахан уровеннар ыарахан-ыарахан булан иһэллэр. Бу мээчиктэри ааһыахтааххын. Манна ким кыттарда дьэ кэлэригин бу. Мин бу ньуун саҥа ньуотум, уну үчүгэй барый. Сөп эппиэти талахыны кыайаҕым. Оонньуу таарыйа Гобалаах пингвин мүччүргэннээх сырыыларын көмөтүнэн ахсаан соттурга үөрэтэр оонньуу чахчы да оҕо аймах биһирэбилин ылан эрэр. Онтон Вадим Жараев эрийэ-буруйа лабирина физика сокуонугар олоҕуран бэрт интэриэһинэйдик айыллыбыт. Бу шаригым бу аан бастаан бу точкаттан бу точкаҕа тиийиэхтээх. Ону онуоха диэри дьэргэ бастаан от көхүнэ оранжевай шприцтарын наада, оччоҕуна хамсыыр. Бу лабиринт гидравлическай принципинэн үлэлиир. Уолата салгын үтэр күһүнэн үлэлиир. Куруһуок кырачаан иитиллээччитэ Айсен Эляка балыксыттарга анаммыт хаар ыраастыыр уонна ойбон алларар робота республикатааҕы күрэххэ биһирэнэн турар. Снегоуборщик готовит площадку для ледокола. Это робот-ледокол. Нажимаем на кнопку «Старт» на один. Робот-ледокол проделывает дыру для рыбаков. Инженерный били основной бастакы навыктарын ылаллар дьарыкка уонна онньуунан ситимнээн холобур физикаҕа, информатикаҕа үөрэнэллэр оҕолор. Уонна интерес уже тардыллар. Бу курдук оҕо кыра сааһыттан сатабылын таба тайанарыгар бастакы үөрүйэхтэри иҥэрэр, инники талар идэлэригэр салайан биэрэр кииннэр былааннаах уонна түмүктээх үлэлэрин бу биир куруһуок холобуругар чахчы да итэҕэйэ көрдүбүт. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.